Zibáre Mondu Busidongor, Rasidongor boro boro alem ókkole beggúne sine. Endilla uggwá mokbul, mochúr alem. Zibá Fotiyar maze bout bosór lekáfora goijjé. Ot fene ze hotá. Foribar zomanar maze íba fonná foittá aiyé de ére, zimman hali hoó de, zimman halir yíanttún íbare dóriyóre hókumote 3 bosór ziyól maijjíl. Fotiya fonná foittá aiyé de ére dóriyóre 3 bosór ziyól maijjíl. Ot fene ze hotá. Toi ehóno Busidongottún íbare dóriyóre ziyól maijjé de 27 bosór Mog bagiye. Bana íba bóli no endilla, endilla aró beci musolman ókkol Mog bagiye ziyól maijjé de asé. 10 bosór, 15 bosór, 14 bosór, 20 bosór, 80 bosór maijjé de asé hoó de ziyól, 80 bosór. Er bana ziyól maijjé de no, ítarare ére mone hoó de endilla zulum ó gorér. Ar zará bóle ehón ére Busidong, Rasidong, ekka ére ze manúic musolman ókkol asé, Mondur maze zará asé, beci issá Mog bagiye taráre bóle kuli loiya, kuli, kuli. Kuli hoilé buzó to, din thiya goittó loiya goi diri. Ot fene ze hotá. Toi ére taráre ki goré? Zulum goré. Te tóile ze zulum niki ehón Ruáingga ókkolore Mog bagiye hókumote gorér, hé hísafe Ruáingga ze Arkan ziyán niki asé, yíanor ze musolman ókkol asé, uzuror boyan mutabek, aññí faraiyar hotá no, aññí fara galor hotá no. Cékul Hadis, Cékul Islamor hotá mutabek, héçe zará asé decór bútore, tarár uore yó jihad foroz. Zará niki decór baáre asé, tarár uore yó jihad foroz. Zará dec loi bazaiya dec asé Bangladec, Bangladecór uore yó jihad foroz. Bangladecór musolmanor uore Ruáingga ókkolore basai loibálla. Pakistanor uore yó jihad foroz. Malaysiar uore yó jihad foroz. Saudi Arobor uore yó jihad foroz. Iranor uore yó jihad foroz. Hár loi goríbálla? Mog bagir loi de Bormar hókumot loiyóre mukabela gorónnan, jihad gorónnan foroz. Ot fene ze hotá. Toi ei hísafe hás gorí añáráttu beci gairot lage. Mondu Busidongor maze, cótor maze 95 gór musolmanor gór, fañssán Mogor gór accíl de. Bolke aró hom óibo yáttun aró. Mondu Busidongor maze, cótor maze ek home 100 musolmanor gór óile ekkán kafer gór accíl de. Aziya ki hoó de, hé musolman híinore zebáfe Mog bagiye zulum gorér, híyar agottú hókumote goijjé, etolla añárar uore Mog bagir loiyóre jihad foroz noóile ar foroz har uore óibo de? Ítolla báiyain ókkol, aijjó cómo asé, zará bedecór maze asó, ítara zará niki eçé asé, kemor maze asé, decór bútore asé, taráre toiyar gorí do. Asbab do. Mog bagin loi hámaka jihad goríyore dec yían hámaka Ruáingga ókkolor átor maze ana foribó. Ot fene ze hotá. Dozi nuaniyóre añára einlla boi táki de óile dec yían añárar átottún ehóno dui borat gorí ek borat giyé goi, bolke tin borat gorí dui borat giyé goi, ek borat asé de. Sáf gorí zaibo goi ekkuare. Ítolla Cékul Islam Allama Toki Usmani, Allah íbar háyatore daraz gorouk, íbar boyan mutabek, fottíek musolman decót sai táikke, Filistinor engori zulum gorédde fottí musolman dece sai táikke de no né? Endilla Arkanor maze zulum gorédde yó fottí musolman dece sai táikke. Jihad no gorér. Ot fene ze hotá. Te tóile halake fottí musolman decór uore jihad foroz, ítarare basai loibálla. Filistinir de Ruáingga koum zulumor maze asé, ítarare basai loibálla jihad foroz. Hone hoódde uzure, hoódde boyanor maze, ar hodún manúic onora. Ki zin lein zagar maze boyan gorédde manúic noó, alem noó. Zibar rumor maze zaite duwá fulic gard asé. Rumot zai no faribó ze hono kiyé. Fulic óile dol ói hotá hoi baade uzure ejazot dile íbare sek goríyore gaa gura híyar fore íbare dahá gorit faribó de. Íbar maze sob somoi duwá fulic gard asé. Endilla uggwá elomdar, Cékul Islam, íbaye hoódde fottíek musolmanor uore jihad foroz. Zaráre zulum gorér, ítarare zulumottú basai loibálla. Ítalla báiyain ókkol, aijjó gúm zai no tákiyó, gúm zai tákibar cómoi nái. Hás goríyoré añáráttu ehón jihádor toiyari gorá, jihád gorá yían añárar uore fóroz ói giyé goi. Hás gorí Mog bagi hoddin,